Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan. Ya, salam madani. Yang baru ni madani lah. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi hari ini ada satu perkongsian yang cukup menarik, yang mana konten ini agak lambat juga saya dapat dan agak mencabar sebab dari segi fungsi dan simptom yang ditunjukkan oleh kereta ini kita tidak dapat assume ataupun kita tidak dapat jangka apa masalah sebenarnya kereta ini. Masalah owner tu datang sini dia tidak boleh race lah. Dia kalau dia race lebih daripada ini dia akan mati itu enjin. So sebelum kita bahas lebih lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi berbalik kepada Avanza 1.3 di hadapan kita ini, ya. 1.3 auto ya. Auto bahkan. Saya tengok dulu. Gearbox auto. Manual lah. Sorry, manual. Manual 1.3 manual. Ya, jadi masalah kereta ini ialah semput. Bila di race dia mati enjin tu. Macam MAP pun ada. Jadi masalahnya kita ada tangkap ini sekarang sudah selesai ya. Dan kita nak bagi jawapan kena sabarlah ya. Kena tengok video sampai habis kenapa benda ini terjadi bila kita race dia mati. So video ni ada dalam saya punya grup sebelum diantar nih kereta. Oke, kalau kita nampak nih kereta nih ya daripada mula dia punya masalah seperti inilah ya, seperti ini. Ini grup kami. Ini dia punya masalah. Bila kita race. Ini yang oke ya. Selepas digantikan. Selepas tukar oke sudah. Jadi dia punya kejadian tuh yang sebelum ditukar tuh. Yang ini. Mati. Jadi mati dia. Bila start kalau kita start cantik, kita race dia mati. Lemas. Dia mati. So mungkin pada anggapan kita yang video-video sebelumnya ada terjadi untuk model F652 Avanza, pernah juga terjadi begini, yang mana kalau kita race dia tidak boleh sampai 3.000, 2.000 saja. Jadi kita pun pada mula-mulanya kita scan ini kereta tiada polkot. Betul lah? Mana saya punya pomen tuh? Tiada polkot kan? Kita scan ini kereta ada polkot kah? Apa polkot dia? Coba kasih nampak. Ada kaitan tak dengan yang dia lemas tuh? Jadi kita menghairankan kereta ini bila kita race dia lemas. Macam seolah-olah dia mau, macam orang bilang kalau manusia itu macam dah ada napasnya lah. Ya, macam lemas dia di dalam air. Begitulah. Jadi bila kita cek daripada A to Z ada 6/6 kita cek. Jadi di sini kita sudah kita sudah tukar sepatutnya apa yang kita tukar seperti MAP sensor. So untuk lebih detail mungkin kita tengok dulu faktor dia di manakah dia punya ni. Sekejap dulu dia cari. Jangan terus gambar, nanti ada gambar lain di situ susah lagi. Oke, sini ya, kameramen sini. Kalau dia cakap tengok dia kata throttle pedal position. IMO kono tiada, ini semua tiada kaitan nih. TPS lah, kita sudah ganti TPS pun sama juga. Kita try ganti ini ya TPS ya. Sama juga. Kita punya video ganti TPS pun sama juga ya. Mana yang video kita ganti TPS? Mana dia? Ini kan yang TPS baru lah. Saya sudah scan dia. Saya kali itu kali. Ini dia. Kita pakai Maybe punya kan? Kita pakai Maybe. Dia lemas. Macam orang kerbau mau disembeli lehernya. Gitu dia. Gitulah. Macam kerbau ni mau kena sembeli. Gitulah. Jadi ini ganti TPS Maybe ya. Kita sudah bagi TPS. Jadi untuk membahas lebih lanjut itu kita coba cek dulu apakah faktor-faktor lemas itu enjin. Ya, faktor-faktor lemas itu enjin. Kita tengok di sini dahulu untuk kita ringkaskan sebelum apa yang kita buat. Jadi kalau kita nampak di sini ada kupu-kupu. Oke.
Sekarang ini faktor engine lemas, bukan mati ya, maksudnya lemas. Tapi kalau kores lagi dia akan mati lah, dia akan mati. Jadi selalunya terjadi kita bahas di situ selalunya lemas nih. Pertama sekali kita akan tengok MAP sensor ini MAP sensornya. Ini kita tengok ini MAP sensor dia. Ini MAP sensor. Sebelum ini asal lah. MAP sensor kita cek. Tapi yang mengherankan MAP sensornya coba tengok sini. Alah, kenapa dia buat di sini? MAP sensor ini tidak boleh di sini, dia buat di kanister pula. Kanister sebenarnya tidak boleh masuk sini. Kanister ini sepatutnya direct ke sini. Boleh itu memang boleh, tapi bacaan vacuum itu tidak kuat lah. MAP sensor ini maksudnya meaningful absolute pressure. Maknanya dia tahu jumlah oksigen itu berdasarkan sedutan vacuum. Yang inilah dia tahu jumlah oksigen itu masuk mengikut sedutan vacuum dia. Maksudnya sedutan vacuum yang masuk di sini. Dan kita cek soket dia pun ada pecah. Dan yang seterusnya kita akan cek TPS. TPS sensor pun sudah kita ganti. Ini TPS pun kita sudah ganti. Ini TPS dia, mana di belakang nih. Ini TPS dia, throttle position sensor. Nampak sini? Nih. Kameramen boleh nampak kah? Ini yang merah tuh. Ini tangan saya nampak? Nih. Ini TPS nih. Ini TPS sensor. Kita sudah ganti juga, sama juga lemas. Oke. Faktor engine lemas juga, sistem api masalah. Spark plug dengan coil plug. Coil plug ada api. Spark plug pun sudah ganti baru, sama juga. Sama juga coil plugnya masalah pun sama. Tapi coil plug kita tidak gantilah sebab dia walaupun kita tarik itu ada goyang ketika itu. Spark plug ada api dan still juga masih juga lemas. Jadi kita tengok juga sistem sistem minyak masalah. Kita sudah tengok filter. Dalam filter dalam tangki lah jarang juga masalah. Kita tengok regulator valve. Tiada juga masalah, injektor pun tidak sumbat, kita sudah tes. Electric pump pun kita sudah tes juga, laju, kuat. Kita tengok. Tengok sini. Electric pump dia. Jadi sumbatnya juga boleh dijadikan sebab apa nama? Kita tengok sini. Ini. Tuh, minyak kuat dia, minyak dia. Kuat dah. Alright, itu kita cek. Oke. Memang dia kuat, ya, sistem tekanan minyak dia kuat. Masalah filter kita ini regulator valve pun tiada masalah lah. Sebab kita tengok data stream regulator valve tidak berlaku pengurangan tekanan ketika enjin hidup. Lepas tu kita tengok injektor sumbat tidak kita cek juga tidak juga sumbat, kita ada buka. Tapi video sebelum ini kita tes tiada juga rosak injektor. Kita cek sistem bagian minyak, kita tengok electric pump memang kuat, regulator valve pun kalau masalah pun dia tidak boleh juga. Kalau sumbat filter pun boleh juga masalah. Kalau electric pump oke, injektor dah oke pun boleh jadi lemas juga sebab tidak dapat spray dengan baik sebab nozzle injektor ni dia menekan ataupun memberi injektor ataupun semburan halus ke dalam kebuk pembakaran ataupun combustion. Jadi kita sudah cek semuanya sistem minyak. Tidak mesti masalah. Lepas tu kita cek ISC pun, kita cek ini buat actuation test. Ini ISC namanya. Ini ISC. Ini ISC ini pun kita cek dia tiada juga masalah. Ini kalau ISC masalah kita rest tiada semput. Kalau ISC masalah ini kadang-kadang masa mula-mula saat dia lemas. Lepas tu kalau kita rest dia akan oke lah. Itu ISC. Tapi boleh berkait rapat sedikit lah. ISC ada masalah pun boleh jadi lemas sedikit. Tapi kalau dia di rest betul-betul kasih tekan itu minyak, dia tidak akan semput selagi api oke. Tapi ada kaitan sedikit lah, bukan puncak utama. Yang 7 nih, yang 7 ni selalu masalah. Wiring masalah. Pun kita cek wiring semua bahagian api sini semua ada 3 wire ni kan. Cek kameraman sini. 1, 2, 3. Satu daripada kunci, satu lagi daripada direct grounding, satu lagi signal pergi ECU. Semua okey. Jadi kita tidak boleh salahkan lagi api okey dan catalytic converter. Kita ingatkan sumbat dia lemas kan? Dia lemas. Mungkin dia sumbat macam orang lah mau berak kan, tapi tidak boleh keluar taiknya semua jadi dia lemas. Tidak ada tenaganya itu orang, dia sembelit. Ini catalytic converter tu yang ini. Kita sudah buka ini exhaustnya. Sama juga, dia enggak juga nih enggak juga semput juga dia. Kita ada videonya saya rasa nih. Oke, sekarang kita tengok videonya sini. Catalytic converter. Mana dia itu? Mana catalytic converter videonya? Ini. Oke. Ini kita buka. Lemas. Mati. Dia mati sendiri. So, catalytic converter kita sudah direct buka. Sama juga. Lemas juga. CKP dan CMP masalah pun boleh menjadikan lemas.
So masalahnya yang nomor 5 nih, kalau kita perasan, kalau CKP masalah bukan ada api kan di coil, dia ada api. Jadi kita tidak salahkan CKP ataupun CMP ini jaga minyak, ya CKP jaga api. Tapi kalau kita cek betul-betul, kalau CKP masalah, kenapa ada api kan? Jadi kita tidak dapat suspek daripada semua 8 benda nih, dia lemas kan? Apa yang saya mau tekankan di sini yang kita tidak terpikir, sebenarnya yang kita tidak terpikir itulah yang sebenarnya yang rusak, yaitu masalah dia hanya yaitu nomor 5 tadi nih. Yaitu nomor 5 yaitu CKP. Kenapa CKP masalah? CKP ini namanya crankshaft sensor. Yang ini saja masalah. Yang ini oke, ini semua oke. Ini semua oke. Ini ISC oke, wiring tiada masalah, wiring oke, tali connected tidak sumbat, semua oke. Jadi yang masalah sekarang, macam mana kita tahu CKP masalahnya? Apabila kita sudah merujuk kepada semua benda ini, tapi still tidak juga selesai. Jadi apa yang kita buat adalah kita tukar CKP, yaitu crankshaft sensor. Alhamdulillah kereta ini dapat berjalan dengan baik. Yaitu CKP ini fungsinya dalam ini ada magnet. Dalam ini kalau kita tengok ini CKP, crankshaft sensor dia ada 2 wire, oke, dan positif negatif. Dia hantar data melalui sentuhan di sini bukan 0,5 mm kan dia punya jarak sini. Di sinilah ada jarak, dia baca nih pergerakan puli di bawah. Sebab crankshaft sensor ini dia mendeteksi trigger untuk api punya. Ataupun apa namanya orang bilang firing order. Bermula dari sini firing order. Soalan dia sekarang, kalau firing order dari sini ada masalah ini sensor, kenapa api boleh keluar? So ada 2 sebabnya, mungkin CKP ini sebab tidak tahan panas sebabkan jangka hayat dia. So ini barang kalau dia panas dia boleh jadi bacaan dia tidak tepat dihantar ke ECU. So apa yang kita buat hanya masalah CKP sahaja, bukan rosak ya, tetapi dia punya resisten terlampau tinggi. Bila resisten terlampau tinggi, apalagi kalau dia panas, dia akan tambah naik. Dan resisten ini menghantar data tidak tepat, menyebabkan bacaan itu tidak bagus. Jadi dia punya isu sekarang untuk Avanza ini, daripada MAP sensor kita cek, TPS sudah kita cek, api bagus, spark plug sudah ganti, sistem minyak pun oke, ini semua oke, ini tiada masalah. Ini pun oke, sebab kita pada pandangan kita, dia apa namanya ini orang bilang, dia ada api juga dihantar ke sini. Jadi mustahil. Kalau CKP masalah, crankshaft sensor mesti api masalah kan. Tapi masalahnya api ini oke. Jadi sebenarnya crankshaft sensor ini sangat penting ya. Kalau kita beli yang bukan ori ataupun kita beli yang Taiwan, memang dia tidak aneh. Tapi yang ini original, tapi tidak, dia sudah lama. Kereta ini mungkin berumur 20 tahun lebih, mau dekat 20 tahun lah. Saya Avanza model first ni, ya. Dekat 20 tahun ni kereta. Jadi mungkin panas sejuk. Yang kita tahu, kameramen ke sini sikit. Yang kita tahu ini yang timbul-timbul ni ya. Ini yang timbul-timbul ni. Di sini dia baca data pergerakan besi. Dia ada magnet beginilah. Nah, macam tangan tengok, saya punya laser ni, dia sedut. Ini magnet semula jadi namanya. Dia bukan magnet yang 3 wire pun, macam ini ada 3 wire, dia hasilkan magnet apabila ada karan masuk. Yang ini dia ada magnet. Jadi masalah awal ini sensor ini dia tidak rosak sepenuhnya. Dia cuma resisten dia tinggi. Jadi bila dia resisten tinggi, bacaan dihantar pun tidak tepat. Firing order pun tidak tepat. Api keluar tapi ketepatan itu tidak ada. Ketepatan data itu tidak ada. Jadi setelah kita ganti crankshaft sensor, alhamdulillah kereta ini boleh di-rest. Cuma sebelum kita start ini kereta, kita mau bahas yang kereta di kesilapan orang ini yang saya kecewa ialah kalau kita perasan ya, dalam video ini kita sudah ubah, ada yang kita ubah balik ini sebab kita nak nampak apa kesilapan orang ini. Dia punya MAP sensor ini sepatutnya bukan duduk begini ya. Ini kanister, betul? Ini kanister. Ya, ini kanister tahu fungsinya, daripada sana uap petrol ditapis oleh pasir-pasir di dalam tuh dia akan bakar semula. Uap petrol tuh dalam tangki nih bersambung nih, daripada nih tangki belakang nih. Tapi sebelum masuk ke sini dia ada satu penapis hitam. Betul tuh di bawah, nampak? Penapis hitam. Dia akan tapis tuh udara, petrol yang ini, uapnya yang bersih sahaja akan dihantar ke kanister. Nampak nih. Ini nampak tuh hose tuh, dia lari naik ke sini. Lepas tu udara itu, petrol itu akan dialirkan ikut arahan ECU dan dia masuk ke dalam manifold intake. Tapi ini dia masuk pergi manifold intake ataupun throttle body. Cuma persoalannya kalau kamu perasan, ada tak Avanza yang buat begini nih? Ini satu kesilapan besar. Saya pun tidak pasti kenapa orang ini MAP sensor, ini MAP sensor mengukur berapa jumlah oksigen. Macam mana dia gabung dengan apa nama istilahnya nih ya? Dia gabung dengan itu kanister. Sebab kanister yang betul urutan dia tidak begini. Kanister dia punya hose vacuum ini dia buat sendiri hose dia.
dia punya hose vacuumnya yang saya mau bahas, walaupun dia tidak mati engine, tapi daya vacuum itu tidak sama ya. Kameramen dari sebelah sana. Ini kalau kita nampak ini dia punya vacuum sebenar tuh ada duduk di belakang sini. Kameramen boleh tengok. Nih, ini dia punya vacuum sebenar tuh. Nih, saya tidak tahu kenapa owner itu tidak sambung ataupun orang sebelum ini dia bilang mekanik kampung ke apa dia bilang. Tapi biarlah kampung pun tak apa, yang penting dia ikut sistem yang betul lah. Ya, jadi ini sepatutnya dia sambung sini. Jadi saya tidak tahu apa logiknya dia buat di sini buat segitiga nih. Mungkin sebab dia tidak jumpa nih host di bawah, sebab host ini saya korek di bawah nih, ini saya korek dia macam ni ya. Saya korek dia di bawah nih. Ini terduduk di bawah macam ni. Ini terduduk di bawah gini. Mungkin dia tidak jumpa, jadi dia malas cari itu host vacuum. Dia potong ini host kanister, dia bentuk segitiga di sini. Dia pergi cari kancil punya segitiga nih. Dia ambil ni, dia buat 3 begini. Memang okey. Tetapi ketepatan jumlah oksigen masuk berdasarkan tekanan vacuum itu tidak tepat. Jadi apa saya buat? Apa yang kita mau sini ialah vacuum ni kena ikut asal. Ni dia. Saya cari sini, akhirnya saya jumpalah. Ini di bawah dia. Ini sepatutnya dia duduk sini. Tapi bukan faktor ini dia lemas. Ini saya mau cerita saya tentang kereta ini sudah banyak tangan orang buat. Dan saya tahu dia banyak tangan sebab ini dia modified lagi nih. Ini dia modified, nampak ni biru-biru, ada hitam. Sebenarnya yang betul ini vacuum kanister vacuum MAP ni di sini. Jadi ini sepatutnya tidak ada disambung beginilah. Kameramen boleh nampak jelas Okey, jadi kita ikut balik asal dia. Aku pun tidak tahu di mana ada orang bikin ni, tapi kita bukan mau cari salah siapalah. Tapi kalau boleh tu mana-mana mekanik ataupun ni, kalau boleh sama-samalah kita perbaiki kereta customer tu, ikut balik dia punya spek asal lah. Tak jumpa mesti carilah, mustahil dia tidak ada. Jadi sekarang saya sudah ikut balik original dia. Dia macam Myvi, Avanza, sama aja itu. Myvi dengan Avanza sama aja dia punya engine. Jadi kita tengok. Lepas tu yang ini pula kan dia terdedah. Nanti kalau dia terdedah, vacuum ni pula jadi ini. Jadi apa yang kita buat? Senang saja. Ini kita bukalah. Tak payah kita pasang balik. Ini orang pun saya pun tidak tahu. Kita pasang balik sinilah. Ini kita cabut. Tak payahlah pasang ni. Kita direct balik ikut asal dia. Asal dia macam ni saja. Ikut asal dia begini. Ini yang sepatutnya yang betul. Tidak ada lagi T-nya di sini macam ni lah. Tidak perlu ada T. Memang boleh juga tidak mati juga enjin. Tapi daya vacuum isapan tu tidak sama di sini dengan yang dekat blok enjin di bawah dengan mini full intake tu. Tengok ini satu dia vacuum sini, satu lagi dekat bawah ni, nampak kameramen di bawah ni bertapuk dia boleh nampak kamera ya, di bawah sini. Ikut asal dia tidak jumpa tapi dia buat T lah, dia buat T macam tu. Jadi persoalan dia sekarang bukan sebab itu dia lemas. Persoalan dia lemas tu disebabkan oleh crankshaft sensor yang dia punya resistance sudah terlampau tinggi, yang mana dia punya resistance sangat tinggi dan bila dia panas dia tidak menghantar info dengan tepat. Jadi menghasilkan vibration dan dipaksa rest dan akhirnya dia mati. Dan setelah kita tukar crankshaft sensor yang baru dan yang dalam tu di bawah, crankshaft sensor tu duduk di bawah. Kameramen boleh ke bawah sikit. Okey, tengok. Okey, crankshaft sensor tu duduk di bawah. Nampak kamera tengok cahaya saya tu. Ni crankshaft sensor dia duduk sini. Nampak cahaya tu, cahaya merah. Duduk sana ni. Ya, nampak ya? Itu yang ini crankshaft sensor punya wire, crankshaft di panas 10. Ya, ini nut dia 10. Yang ini crankshaft sensor ni. Jadi sekarang kita akan start. Adakah dia lemas ataupun macam mana? Adakah dia mantap macam kereta baru ataupun dia masih masalah lemas macam kerbau mau disembeli lehernya mau mati sudah dia. Okey, jadi sekarang kita akan start. Okey. Okey. Kita sudah start ini kereta. Dan adakah kereta ini, okey, kameramen boleh tengok belting dia ya. Dan kita akan rest ini kereta. Dia akan rest. Adakah dia lemas? Ya. Jadi pesanan saya ialah pakai sensor yang original. Yang original walaupun dia second hand. Daripada beli baru tapi tidak original, dia tidak tahan panas. Dia akan jadi gila lah ini kereta nanti. So kita akan dari dalam, kameramen dari sana kita akan rest. Dari dalam ada keberapa ribu ni. Hari itu 1.000 lebih, 2.000 kah dia mati sudah. Oke, sekarang kita tengok. Tengok RPM sini. Oke. Apa? Tengok. Gara-gara crankshaft sensor jadi gila kita cari semua masalah dia. Oke. Jadi itu saja penggambaran, sebab ada 3 lagi penggambaran selepas ini.
Nanti habis suara aku bercakap, lagi kita akan sembang-sembang pasal perkongsian injin. Jadi insyaallah itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah. Jadi apa yang menjadi pokok penceritaan pada hari ini, daripada 8 masalah yang menyebabkan injin lemau, sebenarnya masalah di CKP saja, yaitu crankshaft sensor. Yang ini saya masalah dia, bukan dia rosak. Dia bukan rosak, cuma dia mau on the way mau rosak, tidak tahan panas. Jadi trigger ataupun arahan bacaan data itu tidak tepat sudah. Gila-gila dia. Sini. Nampak? Inilah namanya CKP. CMP pun lebih kurang sama bentuk dia. Tapi CMP lebih pada minyak, CKP lebih pada api. Jadi api dengan minyak tidak sinkronis, dia akan seput lah begitu. Oke? Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Oke, berapa menit sudah? Oke, itu saja perkongsian pada hari ini. Kenapa injin Avanza ini datang, dia lemas, tidak boleh rest. Alhamdulillah, dan kita telah betulkan balik vacuum kanister ni, ikut balik original dia. Tidak payah lagi sambung-sambung segitiga seperti ini. Ini nampak ni. Ini malas cari berkali-kali ataupun tidak tahulah, terlepas pandang kali-kali. Jadi kalau boleh ikutlah balik vacuum dia, sebab daya vacuum tu makin dekat dengan enjin makin kuat dia punya vacuum. Jadi ketepatan data dia hantar untuk ke ECU itu lebih tepat. Kalau hantar sana ada juga vacuum, tapi dia jauh daripada enjin, jadi ketepatan sedutan tu tidak sama. Saya tidak tahu kenapa dia buat begitu, kali dia mau racing ke apa tidak tahulah. Tapi yang pasti dia tidak boleh buat begitu. Jadi oke, itu sajalah sedikit perkongsian. Sekiranya video ini bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share, ataupun komen di bawah. Mungkin Anda menghadapi masalah yang sama, yaitu lemas-lemas. Sebab video sebelum ini kita ada share wiring MAP sensor saja. Dan ada sebelum ini juga MyV 1.5, 1.3, terlepas saja hose vacuumnya jadi lemas, terus mati tu enjin. Boleh juga jadi macam tu. Jadi ini antara punca yang kita jangka ataupun kita suspek. Kita sudah buat semua ini sehingga kita jumpa CKP pun tidak rosak sebab api keluar. Ini memang membingungkan kita sebagai mekanik. Macam mana kita bilang CKP ini rosak sedangkan firing order api ada keluar. Jadi macam mana kita mau tahu rosak, kita cek dia punya resisten. Biasanya resistennya jangan terlampau tinggi. Makin kecil resisten makin bagus. Biasanya 2.23 itu oke lagi lah. Dan yang terakhir, pesanan saya, jika Anda menghadapi masalah begini, jangan bilang overhaul engine dulu. Kasihan. Tiba-tiba pula mau overhaul engine semput, mungkin lemas dia punya compression lah apalah, kita tidak tahu. Jadi kita balik pada masalah ini ialah yang kita scan tadi, masalah TPS throttle position sensor tadi kita scan. Tapi tiada kaitan, kita ganti throttle position sensor pun sama juga. So tiada isu di sana. Tapi memang ada rapat sedikit lah. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah. Jadi sekiranya video ini bagus, bolehlah subscribe, like, share dia banyak-banyak supaya orang di luar tu dapat ilmu yang sama. Ilmu yang baik jangan disimpan-simpan, kasih sebar dengan orang. Mudah-mudahan kebaikan yang kecil inilah memberi manfaat pada orang lain, kita pun dapat pahala insyaallah. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.